Manera bo sa, tráfiko ta un temátika hopi kompliká i tin nos tambe hopi preokupá pasobra e no ta hañando e atenshon adekuado. Manera bo sa, sifranan nobo a wòrdu publiká riba e wèpsait di Tráfiko Sigur, di Komishon Tráfiko Sigur. Últimonan ta sifra di 2024 ku 2023 i einan nos por komprobá ku Konhuntamente ku raportnan ku sifranan anterior ku nan a publiká tambe di 2022, nos por konkluí ku e aksidente di tráfikonan ta subiendo drástikamente. I no ta esei so, pasobra bo ta papia di di insidente, pero ora bo bai wak tambe den e kantidat di vehíkulo involukrá tambe ta un subida kuantioso. Bo bisa di 2023 segun mi. No, 2022 nos a kuminsá ku un kantidat di vehíkulo involukrá di 13.000 i piko i aña pasá nos a terminá na 15.500 i piko. Kemen e sifranan no ta gaña. Manera nos ta bisa, tin bia bo ta ora nos ta papia di sifra hende ta kere ku nos ta sak'é zomaar. No, ta e sifranan konkreto ku ta wòrdu publiká i nos ta agradesido tambe ku nan ta wòrdu publiká pa transparensia, ta indikando ku tin algu ta bayendo malu. E problema ta ke no ta hañando atencion adecua. Bagone, pasobra nos por papia hopi di di e accidentenan, pero e pregunta ta kico ta worde haci door di gobernantenan, entre otro gobierno, parlamento, OM, KPA, tur e instancianan concerni cu trafico. Bo comprende? I esei tambe ta inclui DTI, tambe Belastingdienst. Pasobra si bo wak, por ehempel, cifranan cu cu DTI mester a publica cuanto auto, vehiculo tin na Aruba cu no tin un keuringskaart, caba ta un problema. Bo wak Belastingdienst, cuanto auto ta core rond sin e pago adecuado di number. Nos tin cu wak cuanto vehiculo ta core sin seguro. Si nos coge cifranan, por ehempel, di OM, cuanto boete ta wordo parti pa aña door di coremento bo influencia di alcohol of coremento sin rijbewijs. Dus tur esenan ta indica algo cu algo ta bayendo malo y e ta bay di Guatemala pa Guatepeor. Pero si nos di sigui papia riba dje y no haci nada riba dje, e ta keda mesco y e ta bibi rapio.